Тапталын күннэтэ, күлүмнэтэ оонньууруттан, үөрүөх чугас доҕоттортон, санаа көтөҕөр атастартан, хайа баҕарар түгэҥҥэ субу аттыгар баалларыттан, үөрүөх өрө өрүкүйэ үлэ үөһүттэн сылдьартан, билии-көрүү үктэлин үктэллэрин дабайартан. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүҥҥү тэрээһин ыалдьыттара. Саха Республикатын Союзтарын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ, Арктикатааҕы норуот искусствотын худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын маастар-педагога, Хаҥалас улууһун уран тарбахтаах норуот маастара, Күөрдэм нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Галина Ивановна Айтыына Уран үөрүөх бу баар олохтон хоһоонун хомуурунньугун Брайл шрибинэн оҥоһуллан тиһиллэн тахсыбытын, сүрэхтэниитин үөрүүлээх тэрээһинин саҕалыырбытын көҥүллээн. Айтыына Уран 2018 сыллаахха тахсыбыт Үөрүөх бу баар олохтон хоһоонун хомуурунньугар күөрэйэ көтөр күлүм-чаҕыл күннээх оҕо саас сырдык ахтылҕана, оскуола эрдэҕэс, эдэр саас эйэҕэс, элэккэй кэмнэрэ, таптал иэйиитэ, ону сэргэ үлэни өрө тутар, олоҕу туойар, айылҕа кэрэтин хоһуйар уонна анабыл хоһооннор киирбиттэрэ. Рельефно-точечнай шрифинэн кинигэ уопсайа түөрт устуука ахсаанынан таҕыста. Анал шрифка көһөрүгэр кинигэ киэбэ улаатта, уопсайа 104 сирэйтэн турар. Кинигэни Брайль шрифигэр көһөртө педагогическай наука кандидата, Хотугулуу-Илин федеральнай университетын адаптивнай компьютернай технологияларын үөрэтэр научнай лабораториятын сэбиэдиссэйэ Пантелеймон Романович Егоров. Тыл бэриллэр Пантелеймон Романович Егоровка. Хамахта Александра Геннадьевна дьэ бу национальнай библиотека үлэһиттэрэ, салайааччылара бу биһикни өйөөн бу республикатааҕы доруобуйаны хааччахтаах студеннар ассоциацияларын салайабын, тэрийбиппит туһунан ыллардаахха. Ону иһинэн учебно-производственный мыслительный центр Толбон диэн тэрийбиппит. Ол Толбон диэн үөрэх киинэ бу Саха иһигэр бастакы тэрилтэ. Саха дьонун, саха дьонун буолар, куорат олохтоохторун, республика ыалдьыттарын, үлэһиттэрин аан бастаан компьютерга үөрэппит. Баччааҥҥы үөрэтэр дьонун уонна хайысхабыт үлэбит элбэх. Бу доруобуйанан хааччахтаах оҕолорго күүс-көмө буолабыт. Онно чулаан бу көрбөт оскуола үөрэнээччилэригэр, студеннарыгар методика айаммыт, бу адаптивная компьютерная технология диэн методиканы айаммыт. Бу биһи көрбөт оҕолорбут билигин обычная да школаҕа, онно бу университекка үөрэнэ сылдьаллар. Онон бу биир үлэбит салаата диэн бу сахалыы кинигэни таһаарыы диэн. Бу Саха иһигэр даҕаны, Россия даҕаны бу оҕотох тэрилтэ Толбон диэн. Бу бүгүҥҥү бу этин 31 сылтан үлэлиибит. Уонна бу 32 күн устата 70 эрэ кинигэни таһаарар кыахтаахпыт. Ол иһин буоллахха судаарыстыбаттан, бу үөрэх министерствоттан туох да өйөбүл суох. Бу мин үлэһиттэрим көрүһүннүлэр. Холобура бу Александр Геннадьевич диэн Үһүө убаар олохтон бу маннык чараас холобурдии көрөбүт. Онтон убаа ширинэн кини маннык ханаан Үлэтэ наһаа элбэх уустук. Онно себестоимоһа үрдүк. Музей бу өрүү аайы бу манна национальный махтаммытым диэн биир проектарбытын өйүүллэр. Бу уже ааҕан фронтан таһаардахха үһүс презентация буолар, үһүс презентация кинигэтин оҥорбуппут. Билигин бу үһүс презентация буолар. Онон бу икки кинигэни эбэһээт национальнай библиотека туттарабыт. Бу Куорат олохтоохторо это бу тыа дойдулара кэлиэхтэринэн бу хараҕынан мөлтөрдөн Браевский библиотека кэлиэхтэрин национальнай библиотека киирэннэр бу кинигэни хаһан баар көрөн ааҕан билсиэхтэрин син. Ону бу школа да оҕолоро, ону бу мин этээппиттэрин курдук учуонайбын. Бу саха иһигэр оҕотох учуонайбын инклюзивнай үөрэҕи киллэрэ сатыыбын. Инклюзивнай үөрэх диэн тугуй? Бу мин бэйэм харахпынан почти көрбөт киһибин. Манна мин коллегам Дмитрий Матвеевич Фомин олорор, эмиэ мин үөрээннээҕэ бу биһи республикатааҕы анал мөлтөхтүк көрөр, ону көрбөт оҕолор интернат школатыгар иитиллибиппит 12 сыл быһа. Онтон икки олоҕу сиэттиһэр да университекка иккиэн үлэлиир диэбит. Онно бу интернакка иитилиннэхпит дии. Интернат диэн специальное образование, коррекционная педагогика. Онтон үксэлээтэххэ изоляция, сегрегация ребенка от общества. Онтон инклюзивнай үөрэх диэн суолтата бу оҕону дьиэ кэргэниттэн тэйиппэккэ эрэ кини чугас баар уһуйааҥҥа, чугас баар школаҕа доруобуйа тэҥҥэ иитиллэр, үөрэнэр бырааптаах аныгы бу үөрэх Россия сокуонунан ону туһанныахха. Ол иһин бу инклюзивнай үөрэҕи тэнитэ сатыыбыт, киллэрэ сатыыбыт. Онон бу үлэбит наһаа элбэх. Онно Сэбиэскэй оскуола үөрэммит дьон быһыытынан биһи ааҕарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Бу мин үлэбэр күнү быһа маннык ааҕа олордум. Бу кинигэлэри буолбакка эрэ анал тэрил баар, Брайлевская строка диэн гаджет аны билиэтэххэ. Ол Брайлевская стаканы компьютерга холбоон бараммыт, бу биһи көрбөт студеннар бу школа оҕолоро компьютертан туох баар информацияны холкутук ханнык баар омук тылынан, холобур мин ылбыт төрүт тылынан ааҕабын, нууччалыы, сахалыы, немецтии, английскайдыы Брайлевскай стаканын туһанан. Ол иһин дьэ бу адаптивнай компьютернай технология диэн киллэрээттиибит, онтуйбут дьэ бу именно көрбөт оҕолорго бу аныгы цифровизация үйэтигэр олох күүс-көмө буолар технологиялар. Ону ити бу куоратта олохтоохтор, ону тыала барахсаттан билиэхтэрэ дуо? Ону ити курутун кырдата сатыыбын. Дьоно да баҕардар хата бу көрбөт киһи компьютер үлэлиэн тугу-тугу диэн. Дьэ, көрбөт дьоно биир компьютерга үлэлиибин, харахтаах дьонноох өссө ордуктук. Онон бу кинигэни биһи таһаардыбыт. Бу Галина Ивановнаны биһи быйыл эрэ билсибиппит, ону төрүөтэ туох диэн эбитий? Мин элбэх баҕайы билэр дьоннордоохпун. Ол иһигэр Думанна олорор республика билэр мелодистката, ырыаһыт Марьяна Тимофеевна Макарова. Марьяна туран дьоҥҥо көһүн эрэ баһаалыста. Бу дьиэ Чурапчы кыргыттара. Быйыл үчүгэй проект оҥорбуттар. Онно ити хастаах дьон көрөргө буолуо, телевизорга көстүбүттэр аҕай. Клип буола тахсыбыта. Четыре музы диэн. Гитараннан ойууллар, онно үчүгэйдик түөрт кыыс ыллыыр. Түөрт куоласка. Ону мин бу этим дии бу Хэвескэй школаҕа иитиллэр киһи. Били Хэвескэй школаны наһаа Ата эбиэскэ былааһы бардык наһаа үөҕэллэр, ону мин онньуйабын. Мин эбиэскэ былааска махталым муҥура суох. Эбиэскэ былааҕа буоллар, суох буоллар мин учуонай да буолуом буолуо этэ, ханна да бырастыы гынан забор анныгар харбыным диэм этэ. Сэбиэскэй былаас миигин киһи оҥордо, миигин дьиэлээтэ, миигин үлэ биэрдэ. Ол иһин ол иэспин төлөөрэбин бу көрбөт школа оҕолоругар, көрбөт студеннарга ити адаптивнай компьютернай технология айаммын, кандидатскайбын көмүскээммин, ити этэбин били барыта цифровизация, көрбөт киһи билин компьютерга үлэлиир кыахтаах, харахтаахтарбыт тэҥҥэ, ону ити иэспин оҕолорбут төлүөһэ диэн. Ону бу Марьяналаах клиптарын Марьянаттан курутун көрдөһүөн баҕаласта туох аналлаах Михаил Дениске. Ватсабынан этэн иһэр. Ону ити кинилэр бу четыре времени года диэн анаан сайын, күһүн, кыһын, саас диэн түөрт клип оҥорбуттар. Ону күһүҥҥү клип наһаа үчүгэй клибы мин сэҥээрдим. Ону дьэ Марианна бу ырыа тылын ааптара кимий? Баҕалыста миэхэ ыҥырда, телефонун биэрдэ. Ону бу Айтыына Ураан подругабыт Галина Ивановна Иванова диэтэ. Мин сразу телефоммэр Харбаан ылбыт телефоммун ону ватсабынан эрийдим Галина Ивановнаҕа соһуттум быһыылаах бу туох дьээдьэтин миин туһуордууруй хоһооннорбун көрдүүрүй диэн. Ону мин бу хоһооннору наһаа сөбүлүүбүн, ааҕарбын. Ону бу көрбөт дьоҥҥо, көрбөт оҕолорго, школа оҕолоругар хайда эрэ гынан бу саха поэзиятын, саха литературатын ааҕалларын курдук. Билим этэбин, бу биир да учебник сахалыы суох. Саха сиригэр. Бу биһи алмазнай республика буолуобут, гына баран бу көрбөт оҕолорбутун сахалыы олох үөрэппэппит. 21 сыллаахха мин өссө Сергеевич диэбитим, онно элбэх боппуруоһу биир боппуруоһу туох диэн. Бу эппитим интернакка үөскээбиппит. Бу мин икки ааспат сахалыы билбитим буолуо. Онтон круглосутка дьааһыла саат, онно ити школа 12 сыл барыта нуучча эйгэтэ. Оннооҕор бу мин үөрэннэхтэрэ 12 сыл миигин үөрэнэн бараннар саха тылын ылынан кэбиһэр оҕолор бааллар. Потому что куруутун нуучча эйгэтэ эбит. Оны Айсен Сергеевич этэр, бу саха тыла государственнай диигит. Бу көрбөт оҕолору айылҕа атаҕастаабыт оҕолор тоҕо атаҕастыыгытый, тоҕо Бу биир школалар хара уоттарга саха тылын билбэт курдук буолбут диэн. Ону миин истэн, өйдөөн поручение биэрбитим, үөрэх министиэристибэтэ саха тылын билбэт курдук киллэрин диэн. Ол иһин бу мин бу сахалыы хантан эмит буламмын сөбүлээбит хоһооннорбун, айымньыларбын көрбөт дьоҥҥо таһараатыы сылдьабын. Онон Галина Ивановна билсистибит. Онон дьэ бу проекпыт таҕыста. Бу бүгүн кини бу сборнигын үөрэхтэниитэ Брайль ньыматынан биһи бу үчүгэйдик кыттаһыдьаҕыт. Мин кэпсиирим наһаа элбэх буолуо, мин аһара киһи элбэх буолуо. Кэлин да кэпсиэхпин сөп. Саҥа сүрэхтэнэр кинигэбитин үөрүүлээх быһыыга-майгыга Саха Республикатын Национальнай библиотекатыгар кинигэни биэрии аактатын баттаһарга ыҥырабыт. Саха Республикатын Национальнай библиотекатын директоры солбуйааччы Светлана Александровна Попованы илии баттаһарга Передача диэн биһэ оҥоһуллар. Онон бу документ баттааһына бу аҕыйах мүнүүттээх официальная часть. Светлана Александровна бэйэтин Ааҕааччылар. Союзтарыгар Айтыына Ураны оҕо суруйааччытынан билинэллэр. Онтон писатель Якутии библиографическай справочникка кини оҕо суруйааччытын быһыытынан киирбитэ. Оҕо суруйааччыта буолар улахан дьол. Суруйааччы эрэ барыта оҕо интэриэһин кинигэҕэ тардыбат. Педагог идэтэ уонна оҕо тэрилтэтигэр өр үлэлээбитэ оҕо характерын оҕону кытта биир тылы булуу, оҕо эйгэтин өйдөөһүнүгэр сүдү көмө, тирэх буоллаҕа. Тыл бэриллэр Евдокия Семеновна Иринцееваҕа, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна, суруналыыстар республикатааҕы Кыһыл көмүс бөрүө бириэмийэтин лауреата. Ону тэҥэ Галина Васильевна Ликбисоваҕа, Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун көмүс бөрүө бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын культуратын уонна бэчээтин туйгуна. Ити мааны киһи буолуохтун бүгүн мустубут бу бэлиэ күнү атаарса кэлбит бука бары дьоҥҥо биһиги олус чугастык билсибэтэрбит даҕаны мин Галина Ивановна айар бу үлэтин балачча билэбин диэхпин сөп. Кини олох сүрэҕэр ортотунан киирэр, оҕоҕо наһаа чугас, сылаас, ыраас хоһооннорун, кинигэ тапталын кинигэлэригэр даҕаны, итиэннэ атын эйгэҕэ уһуруйан ыытарынан, дьон туһанарынан көрөн, балачча билэбин ону үрдүктэн сыаналыыбын диэммин этэр кыахтаахпын. Тоҕо диэтэххэ, Галина эн суруйар тылыҥ-өһүҥ олус сылаас, олус ыраас, наһаа истиҥ, ханан даҕаны туох эрэ хом санаа, туох эрэ хараҥа араҥа, хайдах даҕаны өтөн киирбэтэх, ып-ыраас, сып-сырдык, киһи сүргэтэ көтөҕүллэр итиэннэ нойосуус үөрэтиэх баҕа санааҥ ордук сүүрэр курдук хоһооннор. Итинник хоһоонноох дьон аҕыйахта, санаа түһүүлээх, туох эрэ хос ис хоһоонноох, игин хоһооннору аахтахха киһи хайдах эрэ дууһалыын толкуйга түһэр, хайдах эрэ саараҥныыр, саараҥныы иэрэҥниир. Оттон бу эйиэнэ эн поэзияҥ сып-сылаас сайыҥҥы күн курдук чаҕылхай, ып-ыраас, уонна этэрин курдук наһаа истиҥ. Ол курдук эн бэйэҥ айар кутуҥ эһэтигин оҕоҕо анаан ананан кэлбит курдук эбиттиибин. Ол иһин эн ити иистэнэриҥ, тутарыҥ, оҥороруҥ, уруһуйдууруҥ барыта бу дьоҕурдаах, талааннаах киһиэхэ иҥпит үтүө бүтүннүүтэ эйигиттэн тахха турара биһигини наһаа үөрдэр. Эн оҥоһуктаргын көрөн киһи үөрэр, ымсыырар. Ымсыырар буоллахха, ол аата тэҥҥэ киһи үөрэр. Итиэннэ оннук үтүөҕэ киһи сабыллар. Онон мин бүгүн этиэхпин баҕарабын бу мөлтөхтүк көрөөччүлэр уопсастыбалара диэн ити хаамай хөпкө этэн аһардылар. Ити араҥа үчүгэй литературанан, үчүгэй хоһоонунан, айымньынан улаханнык хааччыллыбакка турар, хааччахтаах оҕус диэн итиэннэ ааспыкка Намылы кинигэтин биһирэмигэр сылдьан эрэн наһаа үчүгэй сонун истибитим. Бу кэлэр күһүҥҥүттэн балаҕан ыйын биир күнүттэн харахтарынан мөлтөхтүк көрөр саха оҕолоро сахалыы үөрэнэр кыахтаннылар диэн биһиэхэ кинигэ геройа эппититтэн наһаа үөрбүтүм. Онон буоллаҕына бу үөрэнэ кэлиэхтээх оҕолорго эн айымньыҥ туох да булгуччу ааҕар литератураларыгар кииристин, кинилэр эн хоһоонноргун көрөннөр, ааҕаннар эмиэ сөбүлээтиннэр, үтүөҕэ тардыстыннар. Итиэннэ бу маннык угуйар, уһуйар дьоннор баалларын тухары оҕо дьылҕата этэҥҥэ салаллан иһиэҕэ диэн мин эрэлбин тиэрдэбин. Итиннэ бу сабыс-саҥа Саҥа дьыл үүнээри турар кэмигэр эмиэ эн наһаа үчүгэй үөрүүгүн үллэстэ дьоҥҥун-сэргэҕин муспутуҥ наһаа үчүгэй. Онон буоллаҕына аныгыскы кэлэр сылга эн айар үлэҥ өссө төгүл арыллан биэрэригэр, саҥа кинигэлэр күнү көрөллөрүгэр, итиэннэ бу билигин Брайль. кинигэтэ буолан таххыбытын аанньа өссө нууччалыы тылбаастаннаннар, омуктуу тылбаастаннаннар, онон сиргэ баар дьон тэбис-тэҥэ биһигини кытта үөрүөхтүннэр диэммин алгыс тылбын аныыбын. Дьэ Галина Ивановнаны, Галина Айтынаны бүгүн бу ааҕааччыларгын кытта айар олоххо биир үөрүүлээх түгэни үллэстэр күммүнэн ис сүрэхпиттэн толкуйан туран эҕэрдэлиибин уонна үөрүүбүн үллэстэбин. Ото Галина Ивановна мин Далбар Хотун сурунаалга дьоруойум буолбута. Онно биир идэлээҕим Валерий Васильев куттукхай буолан сиҥнэттээбитэ быһылаҕа диэбэттэ. Инньэ гынан хас сыллаах эбитэ буолла? Хас сыллаах тахсыбытыный? Далбар Хотун сурунаалга тахсаммын бу оннук буолуо Галина Ивановна кытта дойдутугар тахсаммын ыкса билсэн, кэпсэтэн, кини айар үлэтин, элбэх кинигэлэрин бэлэхтэтэн, бу наһаа үчүгэй далбар хотун ийэ, оҕону иитиигэ үлэлээбит, өссө тарбаҕар талааннаах иистэнньэҥ, айар тыллаах-өстөөх эмиэ Галина Иванова Айтыына диэн киһини бэйэм оттон айар айар эйгэбэр эмиэ арыйбытым. Уонна биир дьиктитэ диэн онно барарбар биир боппуруоһу биэрэхтээх этим. Онно мин биир дойдулааҕым Һунтаар Элгээйититтэн төрүттээх Галина Иванова Айтыына диэн Уус Алдан Бороҕонугар олорор. Ото биһиги кинини кытта сибээстэһэр этибит, онно буоллаҕына Галина этэрэ, ити ким ким буолуой ровно мин куттаҕаахтаах оннулаах Айтыына диирэ. Инньэ гынан бүгүн Галинаҕа барарбар дьол боппуруоһу билэ көрөн кэлэр эбиппин диэн барбытым уонна ровно сурунаалбар бу Галинаҕа Айтыына диэн аата хайдах кэлбитин киниэхэ наһаа дьиктитик кэлбитин уонна ананан кэлбитин истибитим уонна бу сурунаалга Далбар Хотун ааҕааччыларыгар кэпсээбитим. Оттон хаһан баҕар айар киһи эбии үүнэн-сайдан кынаттанан иһэрэ наһаа үөрүүлээх. Галина хаҥаттан хаҥа үлэлэри, кинигэлэрэ иҥиннэрэ тахсалларын истэбин. Онтон бүгүн бу Үөрүөх бу баар олохтон диэн кинигэтэ бу Брайль ньыматынан бэчээттэнэн эмиэ ааҕааччыга барар буолбута биир сонун түбэлтэ. Онон ааҕааччыларын кытта ол үөрүүтүн үллэстэриттэн наһаа үөрэбин. Уонна кырдьык Галина оҕоҕо анаан суруйар оҕо оҕо эрдэ киэһинэн эппитин курдук киһи эрэ барыта айар киһи оҕоҕо анаан суруйбат. Инньэ гынан холобура оҕоҕо анаан суруйар суруйааччылар биһиэхэ аҕыйахтар. Онон кини өссө даҕаны инники өттүгэр бу эйгэҕэ үлэлээн аатын ааттатыа уонна элбэх оҕолорго оҕо аймахха аналлаах кинигэлэри биэриэ, айар-тутар эйгэҕэ өссө даҕаны ситиһиилээхтик үлэлиэ диэн наһаа эрэнэбин. Инньэ гынан Галинаҕа эйиэхэ элбэх ситиһиилэри баҕарабын, барыта этэҥҥэ буолуохтун уонна бу олох үөрүүтүн, кэрэтин туойар наһаа истиҥ, иһирэх, бэйэҥ майгын, бэйэҥ олоххо тапталын курдук айымньыларын өссө даҕаны баар буолан ааҕааччыга бара турдунар. Айтыына уран хоһоонноро 2015 сылтан улууһун республика хаһыаттарыгар Чолбон, Күргэн, Чуораанчык сурунаалларга Өлүөнэ очуостара хомуруунньукка бэчээтинэн саҕаламмыттара. 2016 сыллаахха Иэйиим истиҥ илдьиттэрэ бастыҥ хоһооннорун хомуурунньуга күн сирин көрбүтэ. 2016 сылга ааптар ырыаларыгар Иэйиим истиҥ илдьитэ аудиоальбом тахсыбыта. 2017 сыллаахха Айар кутум сырдык таммаҕа диэн иккис кинигэтэ бэчээттэммитэ. Бу курдук Айтыына Уран айар үлэтэ өрө дабайыылаахтык саҕаламмыта. Эҕэрдэ тылы биэриэҕин Александр Николаевич Константиновка, Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн нэһилиэгин баһылыгар. Үтүө күнүнэн бу бэлиэ күҥҥэ мустубут дьоҥҥо мин бүгүн бу кинигэ сүрэхтэниитигэр Галина Ивановна иккис дьөппөн Хаҥалас улууһун иккис дьөппөн бочуоттаах олохтооҕун итиитик истинник баһылык аатыттан уонна олохтоох администрация аатыттан эҕэрдэ Галина Ивановна туох үөлээннээхтэрбит өттө. Онон буолан детсадка олох сиэттиһэн баран бииргэ хаамсыбыт ахай туох били доҕордууларбыт, үлэбит да олохпут даҕаны ол курдук ситиминэн бара турар. Нэһилиэк биир алдьархай активнай киһитэ, талаана элбэх, уруһуйдуур даҕаны, айар, ырыалардаах элбэх. Онон бу үөрүөх бу баар олохтон үөрбүт бу олоххо алдьархай иккиэн даҕаны үөрэбит, көтөбүт уонна төбөлүү ханыы хатыыбыт буоллахпыт дии. Уонна бу кинигэ Брайан Шриннан таххыбыта биһи киһибит Тихоновна. Галина Ивановна бочуоттаах олохтоохпут хоһоонноро, үчүгэй хоһоонноро бу көппөт дьоҥҥо өссө туоҕунан таххара, туна ааҕаллара, кинилэр билэллэрэ көрөллөрө туох да сүрдээх үчүгэй буоллаҕа дии. Пантелеймон Романовичка барҕа махтал, биир үлэбит оттон бэйэм муниципальнай үлэһит буоламмын Бу кыаммат да хааччахтаах дьоҥҥо көмө оҥоһуллара кинилэр тугу билэллэригэр көрөллөрүгэр биир туох эрэ кыра тутаах кыра туох эрэ кэрдиис курдук буолара туох да үрдээх үчүгэй буоллаҕа дии. Онон инньэ диэн тураммын бу махтал Убаастабыллаах Пантелеймон Романович Дьөппөн Иккис нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын Күөнтэм нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Галина Ивановна Айтыына уран үөрүөх бу баар олохтон хоһоонун хомуурунньугун Брайт шрифтигэр көһөрөн, доруобуйаларын хааччахтаах мөлтөхтүк көрөр уонна көрбөт ааҕааччыларга анаан таһааран тустаах бэлэх оҥорбуккар махта барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт тус бэйэҕэр дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьолу-саргыны, үгүс ситиһиилэри, таһаарыылаах үлэни, үтүө санааҕыт уостубатын, үчүгэйи үөрүүтэ, кэрэни кэрэхсии, саҥаны айа-тута туруҥ. Нэһилиэк баһылыга Александр. Уонна биирдик ис хоһоонноох суруйуу туттаран этэр буолан национальнай библиотека үлэһиттэригэр. Галина Ивановна өссө даҕаны туох айар тутар дьолун олох уустубатын маҕан ханаан ой атын киһи курдук үлэ быһыга сүүрүү көтүлүөтү буолута Онтон бары кэлини бары үчүгэй буола уонна туох буола төрөөбүт дойдугар дойдубутугар диэбит кэнники бу ким Пантелеймон Романович маһаалмата биһи да эмискэ тумут онон онно иитиллибиппит онно үлэлиир ханныгы Суруйар дьоҕурдаах оҕо сааһы араастаан тиийэр-куойар. Бу тиэмэни Айтыына уран эмиэ туора хаалбат. Кини олус истиҥник оҕо сааһы ойуулуурунан буоллаҕына, туохха да тэҥнэммэт күндү кэмнэригэр олус элбэх хоһоонноох. Оҕолорго хоһоонноро сонун сэргэх, тэттик буолан оҕоҕо үөрэтэргэ дэбигэс, түргэн. Оҕолорго анаан араас күрэхтэр тэриллэллэр, оҕолорго дорҕоонноохтук, оҕолор дорҕоонноохтук ааҕаллар. Учууталлар, уһуйаан үлэһиттэрэ махтаналлар. Истиэҕин, көрүөҕүн оҕолорго анаммыт хоһоон күрэҕэр киирбит үлэлэри. Ударара кусурук күнү күнү потом Аникян Тора. Алина Иванова, Альбина Уран. Оҕо саас. Оҕо саастан ордук кэрэ кэммит баарын билбэппит. Ойон тэбэн күннүк көрө оонньуу диэни көрбөппүт. Күнү күннээн сылайбакка үлүһүйэ күлэрбит. Уһун киэһэ салгыбакка уһуйа сүүрэрбит. Үлэ бары туолаах, истиҥ билии оҕолоох, үлэ бары наадалаах. Пан Гурьевич Комаров аатынан Кыһыла орто оскуолатын иккис кылаас үөрэнээччилэрэ Умнума эн саха буоларгын, сахалыы санаалаах сылдьаргын, өбүгэн такайбыт үөрэҕэр, үтүөкэн үгэскэ үммүккүн. Умнума эн саха буоларгын, сиэрдээхтик олоххо хаамаргын, ыччатыҥ төннүбэт төлкөлөө, эн үүнэн кэнчээриҥ тахсарын. Умнума эн саха буоларгын, айылҕа салгынын сомсоргун, уйулҕан күрүлгэн уутунуу олунтун угуттуу устарын. Умнума эн саха буоларгын, сахалыы тылынан туойаргын, удьуортан силэхтээх тураргын, силлибэт силистээх үүнэргин. Сахам тылынан дуоһуйа, мин киэн тутта саҥарабын, энсиргэннээх дорҕоонунан долгуһута туойабын. Сахам тылынан астына, ис санаабын кэпсиибин, эҥээритэр этиигинэн эймэнитэ сэргиибин. Сахам тылынан долгуйа, таптал тылын этэбин, быы-талба бэйэтинэн намылыта тиһэбин. Сахам тылынан киэн туттар, Өркөн баайдаах сыанабын, өркөн, өйдөөх, сүмэ тыллаах өбүгэбэр махтанабын. Эн саха буолларгын, киэҥ киэли баайдааххын, айылҕа муҥутуур кэрэтэ баардааххын. Эн саха буоларгын, ньиэмэн ырдааххын, өбүгэн мындыра эҥийгэ өйдөөххүн. Эн саха буолларгын, баай талым тыллааххын, ох, кылыс бэргэн, сытыыкан кыахтааххын. Эн саха буолларгын, ап айыы тыыннааххын, күн уоҕун сылааһа көмүскүүр күүстээххин. Сахам тыла сэдэх баай, ойууламмат хартыына, тиһиллибэт оҕуруо, тапталлыбат дьэт тимир. Сахам тыла күндү баай, сиртэн-буортан хостоммот, хоспох сиртэн орроммот, эгэ иҥпит чиҥ билии. Сахам тыла дьикти баай, үрүлүйэр үрэх тэҥэ, күрүлгэннии түллэ-түллэ, тымырдарга хаан сүүрүк. Сахам тыла сахам баайа, саргылардаах олохпут, сарсыҥҥы өлбөт-сүппэт саха дэтэр тосхолбут. Сахам тыла сайар санаам, сахам тыла сайдар майгым, Сахам тыла сатараатын, симэлийбэт дьылҕаланнын. Сахам тыла өҥүрүм батас, сахам тыла ох, саадах, сахам тыла сытыырхайгын, өспөт, сүппэт тыыннаннын. Сахам тыла саргы дьаалы, Сахам тыла уруй айхал, сахам тыла кэскиллэннин, үйэлэргэ үүнэ турдун. Саха тыла алгыстаннын, саха тыла арчыланнын, саха тыла үксүү турдун, саха сайдар кыахтаннын. Тыл бэриллэр кылаас салайааччытыгар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Галина Захаровна Скрябинаҕа. Бүгүн бу Дьокуускай куораппыт хабыллар хаба ортотугар улахан историческай дьиэҕэ билигин Галина Ивановна диэн дьоһуннук ааттанар биһиги үөрэппит оҕобут өссө биир үлэтэ бэлиэтэнэр күнүнэн бука барыытын эҕэрдэлиибин. Уонна бу тахсыбыт кинигэ быраайы сүрүгүнэн буолан ураты буолар бука бары өйдүүбүт. Маннык үлэҕэ. Галина Ивановна бэйэтэ эмиэ ураты киһи буолан, туспа киһи буолан, ылсан, кыттыһан оҥорбута чахчы. Маннык үтүө дьыалаҕа инньэ дии саныыбын. Галя оскуола саастарыттан барыга дьоҕурдаах, спорт буоллун, ырыа-үҥкүү буоллун, барытыгар көхтөөх, талааннаах оҕо улааппыта. Ол барыта кини иитиититтэн наһаа улахан тутулуктаах этэ. Кини Ийэлээх аҕата, улахан учуутал эдьиийэ Антонина Павловна. Кини ытыктанар, дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктанар үлэһит уонна улахан талааннаах эбэтэ, эбээ таайа. Ити кинилэр иитиилэрэ наһаа улахан суолталаах этэ. Уонна Галя туох баар дьоҕура барыта тахсан, сайдан барарыгар кини бэйэтин өйүнэн-санаатынан сааһыланан, сайыннаран бу манныкка билигин улахан маастар буола үүннэ. Ону таһынан оттон биһиги Галя үөрэҕириигэ элбэх ситиһиилэрин билэбит, наҕараадаларын билэбит. Ити детсад оҕолоруттан саҕалаан кини оскуолаҕа, нэһилиэккэ, кырдьаҕас дьоҥҥо, саастаах дьоҥҥо тиийэ, бука барыларыгар бэйэтин билиитин, дьоҕурун үллэстэ сылдьар. Элбэх кини ситиһиилэриттэн, наҕараадаларыттан нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо диэн улахан чиэһи, бочуоту эдэригэр ылан ылбыта. Бу маннык ааты бэйэтин дьыалатынан көрдөрө сылдьар саамай улахан дьоһун наҕараадата ото ситиһиитэ диэн сыаналыыбын. Оннук күн аайы, күн ахсын үлэтинэн ити үрдүк ааты көрдөрө сылдьар киһи наһаа элбэҕи буолааччы диэн Ити курдук мин күндү оҕобутун, Галяны үөрэнээччибитин бу биир эмиэ дьоро күнүнэн эҕэрдэлээн туран, өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ туруохтара диэн билэбит, эрэнэбит уонна мин маннык аҕыйах хоһоон тылларынан эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Тобуллар тобулар толкуйдаах, оруннаах көрүүлээх, ураты дьоҕурдаах кыыс оҕо буолаҥҥын, Самарты сыһыыга төрөөбүт түөлбэҕэр өбүгэҥ анаабыт алгыстаах айдарыыҥ эйиэхэ эбитин ис кутуҥ сэрэйэн, чочуйан, ырыылаан, бар дьоҥҥор таһааран, аналгын толорон, Оҕону, ыччаты кэрэҕэ уһуйан, дьон-сэргэ тапталын, бараммат махталын ыла тур. Аны да иннигэр айарга кыахтарын арылла турдуннар. Олоҕуҥ дьэрэкээн оһуора-бичигэ иһиллэн истиннэр. Кэрэчээн киһибит, оҕобут Айтыына Воронко. Уонна аһа манна бүгүҥҥү эмиэ биһирээн сэҥээрэн кэлбит биһиги эдьиийбит республика үтүөлээх учуутала Светлана Еремеевна Галина Ивановна аҕатын кытта бииргэ үөрэммитэ уонна кини дьонун-сэргэтин чугастан билэр киһи кылгастык Антах хааннаах Далбар кыыс оҕото буолан турай Булгария Галина. Мин манна кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин. Билигин 45 саастаах буолан пенсияҕа олоробун. Дьон эһэттэ сыл учууталлаан уонна салайар үлэҕэ үлэлээммин билигин сынньалаҥ буоламмын маннык араас презентация, концерт диэн буоллун да бу балтым Галя баар буолан сүрдээҕин онно-манна сэргии сылдьабын. Мин бу Егоровы телефон ылан телефон радионан истэбин. Дьэ бүгүн дьиҥнээҕин көрдүм. Наһаа үчүгэй. Куоласпын сөбүлүүбүн, туруорсарбын наһаа өйүүбүн куруук. Бу айылҕа таҥастаабыт оҕолоругар хайдах курдук бэриниилээх, аны туран ити компьютернай тылы биһи 2 тыһыынча Саха-турецкай лицей тэн ыламмыт биһи үөрэппиппит бастакы выпускниктарбыт сүрдээх элбэхтэр. Ол иһигэр ити элбэх дьэ биллэр дьоннор ону ааттаабаппыт. Оттон ол кэмҥэ биһиэхэ эмиэ өйөөбүт буолбутум. Компьютернай именно грамотноска уонна били эһи өссө типография оҕото баар эһиэхэ. Онон иһин биһиги эһигини да бииргэ үлэлээбиппит. Сэттис лицей диэн мин онно директор солбуйааччы Онон Василий Иванович дьэ көрдүм. Директор Аны туран бу кимтэн кииннээх, хантан хааннаах кыыс оҕото турар эбит. Эһиги бары билэҕит, Лээги диэн наһаа да кыраһыабай Саха сирин биир кыраһыабай сирэ баарын. Ол туһунан икки туомнаах наһаа үчүгэй кинигэни суруйбуттара Лээгиттэн төрүттээхтэр. Онно биһиги бары баарбыт. Тоҕо диэтэххэ, Лээгиттэн кэлбит, Лээгини эспиттэрин кэннэ, барыларын онно-манна көһөртөөбүттэрин кэннэ элбэх оройуоннарга Амманнан, Алданынан, Хаҥалаһынан кэлэн олохсуйбут дьоннор. Ол курдук бу Галя кэргэнин Өлөксөй аҕатын бэркэ билэбит, Алдан Өлөксөй диэн бастакы дьөппөҥө. Уопсунан биһи бары бастакы дьөппөн уонна иккис дьөппөн кыргыттара олоробут. Оттон мин эмээхсин буолан кини кыргыз. Чэ буоллун, Мин кыратык тыл кэпсиим. Норуокка баар номоҕу. Мин бэйэм наһаа төрүччүнү сөбүлээн оҥоробун уонна хасыаппын сөбүлүүр норуот суруккуттан. Онно туран мин Эллэйтэн саҕалаан ити 19 көлүөнэни үөрэтэммин хос сиэннэрбэр тиийэ оҥороммун бастакы дьөрбөн музейыгар бэлэхтээбитим. Онно туохтаах диэн оҥороммун. Онно бары сөҕөллөр. Бу кырдьык дуо дииллэр. Тохороҕо номох, хороҕо был историческай дөкүмүөн, юридическай сказка диэн баара. Наһаа үчүгэй дөкүмүөн, ыраахтааҕы дөкүмүөн. Онно барыта кырдьыгы эрэ суруйаллар. Ясаах хомуйуохтарын наада диэн түһээн. Ол иһин де барыта дьиҥнээҕи суруйаллар. Саастарын, туохтарын барытын төһө киһи олорорун барытын. Онно биһи бары баарбыт. Ол курдук дьэ ити Дыгын Дыгынтан тохто бастаан Эллэйтэн саҕалаан дьэ барар, онтон Дойдуга Дархан, Дойдуга Дархан элбэх уолаттардаах, хас да кэргэннээх, оттон тоҕус дииллэр, оттон түөрт дииллэр. Ол Дойдуга Дархантан Дыгын Дархан төрүүр. Дыгын Дарханы була кини эрдэттэн көрөн, Дойдуга Дархан уолаттартан талан, бу мин туохпун солбуйар киһи диэн ааттаан иһит Дыгыҥҥа Дыгын биир Дыгын диэбэт Тыгын диэбэппит эбии тонохордорбутун Дыгын Дархан диэн эһэлэрбит эбэлэрбит үөрэппиттэринэн. Ол иһин ол Дыгын Дарханын кини бэйэтин тугун үйэтитэ биэрбит итинник ааты. Ол курдук онтон аны Дыгын Дархан ини биитэ Дьоҕудай диэн. Дьоҕуда диэн сир баар буолла биһиэхэ Самартай хочотугар. Онно туран ол сүлүүдэ түннүктээх балаҕан туттубут арай дьоҕута. Ону өрүс уҥуор истээн баран гран диэн баран улахан уулаах аан диэн утары онно баран көрөн туран оҕунан ыппыт Дыгын Дархан. Эдэрдэр буолла. Ону эппит Дьоҕудай өссө сүлүүдэ түннүктэммит. Хара сирэй Дьоҕудай диэн мөҕүттүбүт. Ол аата хаалан хаалбыт. Оннук буолуо да, буолбатах да норуот кэпсээтэ. Дьэ ол хара сирэй Дьоҕудай төрүттэрэ, ыччаттара бастакы уонна иккис Дьөппөн диэн ааттаах бырааттыылар. Бу биһи Дьөппөммүт олохтообуттар. Онно киирэн дьэ ити Боотулуу, Дьаҥыл, Лээги иҥин сирдэриттэн бастакы иккис Наахараттан иин киирэн дьоҥҥо олохсуйбуттара наһаа элбэх. Онон була бу ким кини дьонун Бөтүрүүскэ диэн кини эһэтэ буолла дии. Баанньа Уйбаан була мин бииргэ Покровскайга үөрэнэ сылдьыбытым. Наһаа үчүгэйдик бэйэбитин көрүстэхпитинэ үөрэ-көтө көрсөбүт, кэпсэтэбит этэ. Онтон бу Галина Ивановнаны эмиэ билэбин, Торо Дьөппөттөн биир бастыҥ оскуола Дарья Ивановна диэн кини балта дириэктэр, онтон кинилэр оскуолаларыгар биһиги тахсаммыт Аан бастакы саха иһигэр профессия арыйбытым. Я диэн баран кэлэн баран мастер садового парка ландшафтного дизайна диэн хайдах курдук үчүгэйдик Финляндияда оҕолорун үөрэтэллэрин көрөммүн. Онтон ол ол тугу бараммын Москваттан стандарт ылан оннук тугу тохсус кылаас кэнниттэн кэлэр мөлтөх үөрэхтээх оҕолор кэлэллэр биһиэхэ лицейгэ детдом оҕолор кэлэллэр бэлэм интернаттаахпыт. Онно биһиги ол профессияны арыйарбытыгар. Иккис дьөппөттөр биһиэхэ кэлэннэр көмөлөһүбүттэрэ, биһиэхэ доҕуһуордаһаннар кинилэргэ биһи оҕолорбут үлэлии үөрэтибиттэрэ уонна бу куорат үксүн туһанар этэ. Босхо үлэһиттэр наадалар буолла. Озеленение уонна благоустройство кэмигэр. Дьэ онно бу үчүгэйдик билсибиппит иккис дьөппөн. Мин эн уруокка сылдьыбытым, хайдах курдук үөрэтэргэ, кэргэним Алексей уруогар сылдьыбытым, элбэх уруоктарга сылдьыбытым. Э, э, Павел Алексеевич Коломин аҕатын аатын Алдан Алексей аатын дьахты турбата. Байбал диэн кини. Вот, онон булларына ити курдук киһи киини төрдүн, ууһун умнубакка билэ сылдьара наһаа наада. Бу айтыын диэн айтыын диэн наһаа үчүгэй айыы тыына эйиэхэ киирбит. Тоҕо диэтэххэ Киһи оҕо буолан үөскүүрүгэр биир клетка үөскээн, мин биологпын, химикпин, онно биир клеткаттан хайдах курдук улаатан тахсан тоҕус ый устата онно айыы тыына киирэр. Ол аата салгын кута уонна киһи оҕото ол онтон үөрэн хайдах үөрэн-көтө сылдьыбыккыттан эмиэ тутулуктаах, онон балана бу Эн айыы тыына, тыынын бу көрбөт оҕолорго бастакы кинигэ сахалыы тахсыбытын мин өссө үөрдүм. Итиннэн мин эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин Пантелеймон Романовы уонна бу Айтыына биһиги кыыспытын Галина Ивановнаны итинник үлэни саха иһигэр бастакынан оҥорбутунан эһигиннэн киэн туттабын үйэлэргэ тиийиэҕин үйэлээх сахалар ааттарын ааттатса туруо диэн саныыбын, эҕэрдэлиибин. Наһаа элбэх кэпсиэхпин сөп, ол гынан бүтэр буолла. Онон наһаа үчүгэйдик көрсөн кэпсээбититтэн үчүгэй үөрсү. Махтал, Эһигин нигитигэр хоһоон. Бу оҕолору истэммин оҕолор миин оҕоттон кэбистилэр. Онно били Айтыына хоһоонун кыратык ааҕан иһиллэрин күөрэгэй ырыата. Истэбин күөрэгэй ырыатын көҥүлгэ көччүйэр баҕатын сэргиибин дьиэрийэр матыыбын сырдыкка ыраах Ырыатын Күөлэгэй ырыатын истэбин, күөх хонук устунан сүүрэбин, мин эмиэ ырыабын ыллыыбын, сүрэҕим үөрүүтүн тыллыыбын. Бу мантан мин күүһүм кутуллар, уйгулаах олоххо угуйар Туойугум бар дьонун көҥүлүн, хааннаахпар күн уотун күлүмүн. Наһаа үчүгэй хоһооннор дии бу. Айтыына Уран оҕолорго хоһоонноро кырдьык да киһи да үөрэтиэх, оҕоҕо кэпсиэх, тиэрдиэх курдук. Оҕолорго суруйарын таһынан Галина Ивановна өссө тылбааска холонон көрөн «Сулус киһи кистэлэҥэ» диэн Англия норуотун остуоруйатын Мэри Хотинс Кларк айымньытын английскайдыыттан сахалыыга тылбаастаан айар кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Эһитин баҕарабын хайдах бу үлэҥ туһунан кылгастык сырдатыгын Үтүө күннүк бу үөрүүлээх киэһэбит ыалдьыттара көмүлбүт. Баттан ити тутатына бу ыйытыыга эппиэттиир буоллахпына, ити көрөргүт курдук «Сулус киһи кистэлэҥэ» диэн нуучалыыта «Человек сотканный звездами» диэн этэ. Ону миэхэ ити кинигэни аан бастаан тылбаастыырбар айар кинигэ кыһатыттан тахсыбыттара. Ону бу маннык оҕолорго аналлаах наһаа үчүгэй иллюстрациялаах Англия суруйааччытын кини оҕолорго анаан суруйааччытын кинигэтэ баар. Бу кинигэни биһи бэчээт тылбаастаан сахатытан бэчээттиэхпитин баҕарабыт диэн эппиттэрэ. Ону сахалыы кыайан бэчээттэнэн Ата сахалыы кыайан тылбаастанар табыллыа дуо, оҕолорго тиийимтиэ буолар курдук гына диэн. Аҥардас аатын аата даҕаны били человек сотканный звездами диэн бу холобура нууччалыытын эттэхпитинэ диэн сахалыы туох диэххэ сөбүй бу маны диэн. Ону оттон. Сотканный диэн били сулустартан таҥыллан оҥоһуллубут диэн буоллаҕа диэбит да били бэл маннык бөрүбүөттээтэххинэ оҕоҕо холобура таҥыллан оҥоһуу диэн били өйүгэр киирэрэ били ол туох курдук арый уустук курдук ол иһин сулус киһи диэтэххинэ били оҕо өйдүү биэрэр сулус киһи диэн оттон кини хараҕар көрө биэрэрэ киһи сулус буолбутаттан биллэр буоллаҕа дии үчүгэй ону маннык хотургутук аһаа сулус киһи диэн ааттыахха диэн буолбута сулус киһи кистэлэҥэ уонна бу кинигэни оттон английскайдыы суруллубут текстыттан нууччалыы били быһа холоон бу, бу киһи туһунан маннык суруллубут маннык суруллубут диэн билбиппит уонна оттон оннук били көрөн баран бэйэм англи биһи оскуола үөрэнэрбитигэр омук тылыгар биһигини Константинова Елизавета Васильевна диэн учууталлаах этибит, олус үчүгэйдик үөрэппитэ. Ону кэлин институкка үөрэнэ аттахпына, били преподавательбит күлэр этэ, туохха барыаххын сөп, государственный переговорга барыаххын сөп диэн күлэр этэ, ол аата били словарьнар иһин туһанаммын бөрүбүөттээччибин, омук тылын олус сөбүлүүр этим бэйэм. Ол иһин буоллаҕына наһаа үчүгэйдик интэриэһиргээн ылсыбытым бу үлэҕэ уонна оттон оҕолорго өйдөнүмтүө буоллун диэн бэйэм оттон кыһаллан тылбаас, тылбааспын оҥорбутум. Онтон хаста да оттон биллэн турар көннөрүүлэр, маннык табыллыа дуо, итинник өйдөнүө дуо диэн. Бу наһаа үчүгэй иллюстрациялаах бу кинигэ. Лиза Эванс диэн худуоһунньук уруһуйдаабыт. Билиҥҥи оҕолор маннык уруһуйдары бүлүүлэр дьэхэлэрэ биһи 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 аҕынааҕыга буоллаҕына били олох атын уруһуй барыта били чуолкай баҕайы контурнай баҕайы буоллаҕына билигин оҕолор билиҥҥи оҕолор маннык уруһуйдары бүлүүллэр онно бу кинигэни наһаа болҕойоллор ээ. Көрдүлэр даҕаны мин көрдөхпүнэ хайдах үлэ хараҥа эҥин мин наһаа ярко эҥин көрүҥэ суох эрээри библиотекаҕа үлэлиибин бэйэм оскуолаҕа билигин ону киирдилэр даҕаны маны интириэһиргээн көрөн холлор ээ. Онтон бу тылбааһын мин оҥорбутум диэн ону биллэхтэринэ олох букатын интириэһиргииллэр. Хаттаҕа гыммыккыный диэннэр ити бэйэм оскуолам оҕолоро. Онуттан оҕолорго туһалаах буоллун диэн уоннаттан төрөппүттэр эмиэ айаннарга ити сылдьан били наһаа үчүгэй отзывтары бэйэлэрин санааларын хаалларбыттар этэ. Били оҕолоругар хайдах тиийимтиэ буоларын туһунан. Онон ити кинигэ табыллыбытыттан наһаа үөрэбин билим. Айтыына уран ырыаны айыыга ылсыбыта балайда кэмтэн саҕаламмыта. Бу эмиэ киһи дьикти туруга, айылҕаҕа тэҥҥэ көстөр күһүҥҥү ньургуһунну соһуччу тыллыыта диэххэ сөп. Бастаан бэйэтин хоһоонноругар ырыаларын айбыт, онтон салгыы ыанньыйан истэҕин аайы ыыра кэҥээн сайдан барбыта. Биир дойдулаахтарын хоһооннорун сынайан, бэйэтин иэйэр кутугар чугаһатан, айбытынан барар, ырыаһыкка тиийэр, дуораччы ылланар. Тыл бэриллэр республикатааҕы Иэйии литературнай айар түмсүүтүттэн Степанида Ивановна Санараҕа. Мин барытыгар үтүө бу киэһэннэн наһаа үчүгэй үөрүөх бу баар олохтон диэн Айтыына Уран кинигэтин сүрэхтэниитин сүрэхтэниитигэр кэлбиккитинэн эһигини барытын баргытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Айтыына Уронтан биһиги айар кут Иэйии литературнай түмсүүгэ барбыт, добуччарааттыбыт быһыылаах салайааччыбыт Илья Ильич Афанасьев алмаас билигин балыыһаҕа сытар, онон кыайан кэлбэтэ, мин эмиэ бу балыыһаттан дьиэм курдук сүүрэн кэлэммин эбиһээт кыччыахтаахпын диэн инньэ гынан соһуччу баҕайытык бу кэлбит кэлбиппэр аны тылла этээр диэбититтэн онтон аккаастамматым. Биһи онтон билсэрбитчэн сүрдээх элбэх маннык республиканскай литературнай конкурстары ыытабыт. Бу оҕотурдаахтан эйтэн олорон оҕолорго бу анаммыт эһигилиин бу экраны көрдүгүт. Бу эмиэ конкурс тэрийдибит дии. Аха, Айтынора хоһоонноругар оҕолор ити үөрэтэн ааҕалларын. Мин балыыһаҕа да онтон наһаа үчүгэйдик туохтаан кыттыспатым бу ырыыга. Инньэ гынан онтон бу оҕолор бу видеоларын иһин син биир көрбүтүм, интэриэһиргии сылдьыбытым. Кэргэним Константин Мохначевскай улаханнык ыалдьан балыыһаҕа истибиккит буолуо. Инньэ гынан сүрдээх билигин ыарахан кэм буолан барытыттан бары тэйэ сылдьар курдукпун. Аны бу сотору уже сотору буолуо да уже ыыта сылдьабыт эмиэ республиканскай Илья Васильев Ылдьаа Хотучча конкурс Хотуччу конкурсун Хотуччу конкурсун эмиэ тэрийэммин бу мин кыттыбыт дьоннор хаччыларын хомуйаммын конкурс эмиэ тэрийэ сылдьабыт. Бэйэм бу быыс буллахпына эмиэ биир хоһоону үөрэтэммин эмиэ видео видеоҕа устуохтаахпын. Өйдөн оронуттан сүрдээх кини талаанын бары билэрбит буолуо кини тугу сатаабатаҕа суох биһи киниттэн үөрэнэрбит бу наһаа элбэх кини дойдутугар бара сылдьаммыт онтон туох баар маннык тэрээһиннэргэр эмиэ кыттыбыппыт былырыын бу хайдах дуу быһыылаахта дуу конкурстарыгар эмиэ жюрига Костяны кытары эмиэ жюрилаабыппыт. Сүрдээх үчүгэй баҕайы тэрээһиннэри ыыталлар. Онон өссө даҕаны элбэх маннык ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны эйиэхэ баҕарабын. Сарсыарда айытын эйиэхэ саҥа күн сандаархай буолуохтун, олоҕуҥ куруутун чаҕылла тыгыахтын, дьол куруук чуумпутук батыһа сылдьыахтын, барыта бүтүн этэҥҥэ буолуохтун диэммин алҕыыбын. Суруйааччылар буоламмыт хоһооннорбунтан аахпатаҕым иһин мин да бу чыырахпыт курдук хайдах эрэ тэйэн хаалбыт курдукпун. Инньэ гынан маннык талаһа тааммын хоргутан мумнубуппун даҕаны быһыллаах инньэ гынан бу хоһоону хайдах эрэ эйиэхэ ааҕан ааҕыахпын аныахпын баҕардым. Үөрэниэх үөрэҕи ыларга, үөрэниэх үтүөнү өйдүүргэ, үтүгэн элбэҕи билэргэ, өйүнэн сыдьаайа сылдьарга, үөрэниэх доҕору харыстаан, үтүөкэн аргыстаах буоларга, өйөһөн биир тылы буларга, өрүүтүн үөрдэ сылдьарга. Үөрэниэх кэрэни арааран, харыстыы сэмэйдик туттарга, ол онтон дьолу билэргэ, күн курдук күлүмнүү тыгарга. Оччоҕо олоҕуҥ тупсуоҕа, бар дьоҥҥор туһалаах буолуоҕуҥ, олоҕуйун күүскэ таптыаҕын, бу сиргэ бааргыттан үөрүөҕүҥ. Барыларыгар барыларыгар сибэккини олох санаара. Салгыы көрүөҕүҥ Айтыына Уран биир дойдулаахтарын эҕэрдэтин. Күндү биир дойдулаахпыт Галина Ивановна Айтыынова, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Хаҥалас улууһун норуот маастара, Күөрдэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Галина Ивановна Айтыына Уран «Үөрүөх бу баар олохтон» диэн кинигэ Брайан техникатынан тахсыбытынан итиитик-истиҥник культура эйгэтин үлэһиттэрин аатыттан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ситиһии сиэттиһиилээх, дьол-соргу аргыстаах, ырыа-тойук доҕордоох айа-тута, үүнэ-сайда тураргар. Култуура түбүктээх үлэтин эйгэтэ бар дьону үөрдээри кэрэҕэ угуйар. Анаммыт идэбит инники кэскилэ саргылаах олохпут оҥкулун салайар. Бу мин дойдум төрүт түөлбэм, мин киэн туттар түһүлгэм, дьолбун түстүүр, суолбун сирдиир, айар-тутар аартыгым, ахтар, саныыр дьөппөнүм. Үөрүү. Уруу-аймах дьоннуун сыһыаннара истиҥиттэн, олох уһун суолугар бигэ тирэх буоларыттан. Үөрүөх бу баар олохтон. Айтыына Уран айбыт ырыалара дойду, айылҕа, алгыс, барҕарыы, доҕор, эдэр саас, таптал, оҕо, үөрэх-билии кыһата барыта ырыа буолан көй куйаарга көҕүллүк дуорайаллар, хас биирдии сүрэххэ сайан киирэллэр. Эҕэрдэ тылы биэриэҕин бүгүҥҥү тэрээһин ыалдьытыгар Надежда Егорова Намылы Саха Республикатын культуратын, Саха Республикатын бэчээтин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх суруналыыһа, көдьүүстээх суруйуу иһин Арассыыйа суруналыыстарын союһун бириэмийэтин хаһаайката, Арассыыйа суруналыыстарын Саха Республикатын суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ, Союз эппиэттээх секретарэ. Күндү Айтыынабытын бу биир үчүгэй олоххор эмиэ биир үөрүүлээх күнүнэн айар үлэҕэр атын үктэлгэ киирбиккинэн Брайль систиэмэтинэн тахсыбыт кинигэҕэ ити Пантелеймон Романович эппитин курдук үс кинигэ иһигэр киирбиккиттэн ис сүрэхтэн таһаарбыт. Мин буолан биһиги болук союз аатыттан таҕыстыбыт. Айтыына уран биһиги Иван Васильевич Мигалкин бэрэссэдээтэллээх Саха Республикатын суруйааччыларын союһун саамай актыыбынай, саамай көхтөөх, саамай талааннаах киһитэ буолар. Ону биһи бары билинэбит. Ол онуота билэргэ курдук кини бу ырыалара, хоһоонноро эрэ буолбакка, бэйэтэ баҕа өттүнэн ыытар тэрээһиннэрэ ону барытын туоһулууллар. Ону тобу бүгүн Айтыынабытын эмиэ мин тус бэйэм отой атын харахпынан эмиэ арыйдым. Бу эһиги этиилэргититтэн били этэргэ дылы талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн оттон итини этэллэр эбит. Оннуттан мин хойуусаатыттан кэлбит быһыытынан көрдөспүттэрэ бу эҕэрдэ тылы баһаалыста ааҕын биэрэрбитинэн. Так, Сөкүндү Галина Ивановна Айтыына Уран эйигин, эйигин дэгиттэр талааннааххын, аныга сүрэхтээххин, уйан дууһалааххын бүгүҥҥү үөрүөх бу баар олохтон диэн дьоро киһиэҕинэн өссө төгүл бигэргэттиҥ. Харахтарынан көрбөт дьон эн хомоҕой хоһоонноргун билсэллэригэр, бэйэҥ курдук нарын-намчы матыыптаах ырыаларгын истэллэригэр сонун үлэҕэ ылсыбыккын биһириибит. Эн ис дууһаҥ кистэлэҥин ааҕааччыга намчытык, иһирэхтик арыйар уратылааххын. Онуоха дьүөрэлээх матыыптары айаҥҥын бэйэҥ намчы куоласкынан толорон көрөөччүгэ тириэрдэҕин. Оҕолорго аналлаах хоһоонноргутан кырачааннарбыт саха тылын таптыылларыгар, ис куттарыгар иҥэринэллэригэр ис сүрэхтэн дьаныһан үлэлиигин, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах конкурстары тэрийэҕин. Олох ыарахаттарыгар бэриммэккэ, хайа үлэ абылаҥар бүтүннүү ылларан, саҥаттан саҥа проектары толкуйдуургун, үлэҕинэн-хамнаскынан төрөөбүт күөрдэмҥин уонна улуускун өрөспүүбүлүкэҕэ аатырдаргын билэбит. Балаҕан ыйыгар көҕүлээн, тэрийэн ыыппыт Күөрдэм көмүс күһүнүгэр эн биир идэлээхтэриҥ, доҕотторуҥ, дьүөгэлэриҥ, эн талааҥҥар сүгүрүйээччилэр кэлэн кыттыспыттара, өйөөбүттэрэ, эн киһи быһыытынан эҥкилэ суоххун көрдөрөртөн астынабыт. Күндү Галина Ивановна, инникитин даҕаны айар үлэҕинэн саха литературата сайдарыгар уонна киэҥ араҥаҕа сырдатарга бэриниилээх үлэҕинэн инникигэ айаннаан ис. Дьиэ кэргэҥҥэр, чугас дьоҥҥор олох үтүөтэ үмүөрүстүн, кэрэ эрэ кэккэлэстин. Хоһоонноруҥ, айар ырыаларыҥ төрөөбүт түөлбэҥ кырдалларынан, сис тыаларынан, Өлүөнэ эбэҥ кытылынан күөрэгэй ырыата буолан үрдүккэ көттүннэр. Иван Васильевич Михалкин. Үтүө киһиннэн күндү ыалдьыттар уонна Айтыына Уран Айтыына сөп эмиэ соһуччу бүгүн биһиги көрүстүбүт соһуччу ааспыт сайын көрсүспүт курдук эн айымньылар уонна тылбааскын, бу үлэҕин, бэйэҥ талааҥҥын айылҕаттан бэриллибит дьоҕургун талааҥҥын тулаҕар олох сулус курдук ыһа сылдьаргыттан тугу даҕаны кимиэхэ даҕаны кистээбэккэ диэбит курдук тулалыыр дьоҥҥор бааргын-суоххун барытын наһаа байылыат олоххунан ыһа ыһан кинилэргэ бэлэхтээн ыһан буолуо бэлэхтии сылдьаргыттан сүрдээҕин үөрэбин уонна аатын этэрин курдук күн аайы сарсыарда аайы эн айыы тыынын бу ааҕааччыларгар бу олохтон үөрүөх диэн тураҥҥын Сарсыарда аайы күн тахсыытын сэгэтэн бэлэхтии сылдьа сырыт, бэлэхтии сылдьарыҥ эйиэхэ дьолу аҕалар диэн тураммын, дьол диэн хоһооммун аныыбын. Дьол, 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 күн мичээрэ дьол, сир сылааһа дьол, айылҕа эргиирэ дьол, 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 дьол айыллар күннэтэ, Дьол тосхойор сүрэххэ, дьол иитиллэр иэйиигэ, дьол, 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 дьол тырымнас сулуһа, таптал чараҥа чараҥын симиир, дьол куйаарын суолугар. Дьол, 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 дьол биһигэр бигиэм, дьол утаҕар суулуом, дьолго тардыһар дьоммун. Ол курдук эн Олоҕуҥ дьоһун чороона мэлдьи толору буоллун. Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ бэйэтэ эмиэ учуутал идэлээх Ирина Харайданова Сэгэлдьийэ Чээлэй. Саҥа сүрэхтэнэр кинигэбитин үөрүүлээх быһыыга-майгыга республикатааҕы көрбөттөр уонна мөлтөхтүк көрөр оскуола-интернатка кинигэни биэрии актатын тириэрдэбит. Ыҥырабыт республикатааҕы көрбөттөр уонна мөлтөхтүк көрөр оскуола-интернат педагог-библиотекарын Валентина Ивановна Захарованы. Эҕэрдэ тылы биэриэҕин бүгүҥҥү тэрээһин ыалдьытыгар Дени Алмаз полиграфическай компания представителигэр. Дьүөгэлэһэр кыргыттарым, дьүөрэлэһэр ымыыларым, дьикти кэрэ аанньалларым, дьоллоох дьоһун далбардарым. Хоһоон аайы хоһуллары холку нарын сэгэрдэрим, хара долгун суһуохтаах халдаайдаах биэбэйдэрим. Тылы биэрэбит айар куттаах поэтесса дьүөгэлэригэр. Үтүө киэһэ буолуохтун бу бүгүҥҥү долгутуулаах күн Пантелеймон Романович дьэ бу наһаа үчүгэй биһи Айтыынабыт дьүөгэбит ырыа ырыаҕа тапталбыт биһиги бу маннык үтүө кэрэ күҥҥэ аҕалан сирдээн аҕалбытыгар өссө төгүл бу уонна поэзияҕа вот онон бу биһи Айтыынабытын бүгүн атын өссө элбэҕи биллибит өссө кини олох билис киһи сулус киһи дииллэрин курдук да олох ньээбиэ диэбит кини дьыттугун онон булатын бу намыына намыына бу биир мин Роксана диэн бу Ариана Макарова Чурапчыттан бу Чурапчы улууһун ырыаяччыларын бу сойуһун аатыттан бүгүн долгуйан туран кэлэн турабыт ырыаһыт дьөгүөрэн аатыттан уонна бутун Марианна Федотовнамына эмиэ элбэх ырыаны бу Айдыны хоһооннорун айбыт Иэйиитин холбообут мин Айдынаҕа эмиэ ырыалардаахпын онон өссө бэлэхтэлиибин Бука барыгытына бэлиибин уонна бу Пантелеймон Романович бастатан туран улахан махталбын тириэрдэбин бу бэйэм кинини кытта бу Биирик дружба авторскай ырыа республиканскай ырыа гуманитарнай ырыа сүгүрүйээччитэ буолан тураммын онно кыттыыны ыламмын эмиэ элбэх ырыалары таһаарбыт киһибин нуучча поэттарын хоһоонноругар онон бу Брайль систематынан уже Эдуард Эдуард Корнилов хоһоонноругар бу маннык эмиэ кинигэ тахсан турар батта. Уонна Гаврил Старицын Байаҕантай онно миэхтэн турабын бу презентацияҕа. Онон бүгүн булубун бу олох бэйэм сүгүрүйэр эмиэ хоһоонньутум Айдыына уран хоһоонноро маннык курдук эмиэ кыаҕырбыттарыгар улахан долгуллах күнүнэн итигисник ардырбын ыытылын намнаадыр. Мен Айтынаҕа обращайся гынарбар курдук тоже кэрэ киһи Айтына диэн хаҕылыыбын. Телефонунан кэпсэтэр буолуум, уруйар буолуум. Оннук кини кэрэ киһи. Кинини билбитим мин WhatsApp баар буолуоҕуттан, 2014 сылтан уонна ырыанан көтүппүт ырыаларбыт бу Сахабыт сирин эстрадатын сулустара Сахая, Александр Бурнашовтар репертуардарыгар баарыттан киэн туттабыт. Ааспыт ааспат амтана диэн сериалга Айтыналыын ырыабыт ырыабытын Чыскырый толороруттан киэн туттабыт. Уонна дьиэ кэргэн гимнэ буолбут 10 оҕолоох Яковлевтар дьиэ кэргэннэрэ Ньурбаттан толороллорунан бары сыанаҕа 10 оҕо дьиэ дьиэ кэргэн герой ыаллар таххан ылыллара наһаа үчүгэй онтон эмиэ наһаа киэн туттабын уонна хас даҕаны атын ырыаһыттар толорууларыгар эмиэ ырыалардаахпыт бэйэм репертуарбар Дьэ, уонча холбоон элбээн уонча ырыалаахпыт. Аһа, аһа, уонна олортон билигин биир ырыаны ыллырбын көҥүллээн. Бу Дьокуускайбытыгар буола турарынан Дьокуускай куоратын диэн Айтына урантыларгар бэйэм мелодиялар ырыаны бэлэх уунарбын көҥүллээн. Кэрэ кыыһы кэрэхсээн Кирбигидэххинэ Кирбик нарын тапталгын Киниэхэ анаатаххына Кэли эйиэхэ Кэли эйиэхэ Кэли эйиэхэ Поэзия дьону кытта тэҥҥэ дьоллоохтук олордоххуна күлэ үөрүүтүн билэн үлүскэнниик үөрдэккиинэ кэлэ эйиэхэ Сулута туота Эдэрин тухары Туһаҕантан холкутан Хомуйарун тухары Кэлиэ эйиэхэ, кэлиэ эйиэхэ, кэлиэ эйиэхэ. Бары бииргэ Поэзия. Кэлэн аҕаларга толуйман юристар диэн туспа анал ону же битэҕийэн турабыт онон аха чөлчүчүрүҥ аманда аха эң аманда аха олох тоха киһи хаалыча тыл барыта үстээх онон чөчүрөпчөбүт чэрэҥэ диэн бүгүн күҥҥэ ырыабытын Бу Александр Федотов тылларыгар Саша Илиҥҥи саҕахпыт саһаран нэмигэ күөрэгэй чычаахпыт чугдаарар чааҕыгар дьолго тиэрдэр ыллык устун Чурапчы чарагар мин кэлэн турабын. Дойду сирин үрдүнэн самай кэрэ, самай ыраас, нарыннамчы дууһалаах Чурапчы чараҥа дойду сирин үрдүнэн самай кэрэ, Самай ыраас, нарын-налчы дууһалаах Чурапчыбыт чараҥа. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Ахтылҕанда чараҥа хатыҥнары буһарын сиргэ умсаан түһэрин сибэкки уруһун одойдун барахсаннарын исти килбиттин ийэ курдук истинник мин сүрэхпин өрүтэ Дойду сирин үрдүнэн саамай кэрэ, саамай ыраас, нарын намчы дууһалаах Чурапчыбыт чарака дойду сирин үрдүнэн саамай кэрэ. Махтал. Айтыына Уран 2017 сыллаахха экология сылын чэрчитинэн туруук хайа туһунан хоһооннору хомуйан тардан, хаартыскаҕа түһэрэр идэлээх дьону кыттыһыннаран, төрөөбүт дойдутун харыстыыр сыаллаах-соруктаах бэртээхэй кинигэ-альбом бэчээтэтин таһаарбыта. Бу кинигэ туһунан кыратык сырдатыан дуо? Бу Турук хайа диэн хоһоон хомуурунньуга альбом кинигэни оттон биһиги биир дойдулаахтарбыт биир дойдулаахтарбыт диэн ол аата Саха сирин Саха сириттэн барытыттан Аҕыс улуустан аҕыс улуустан дьаду хоһоонньут бу кинигэҕэ кыттыһан турардаах. Бу Турук хайа диэн бу биһиги төрөөбүт дойдубутугар, Дьөппөн сиригэр баар-суох муус туттар, киэн туттар, кэлбит эрэ барыта сөҕө, кэрэхсии, астына көрөр наһаа үчүгэй былыр-былыргаттан оттон туох ытык ытык сирбит буолар биһиэнэ Турук хайа. Бу Турук хайаҕыттан сылдьыбыккыт буолуо, эһиги көрбүккүт буолуо. Кини күүстээх энергиятын билбиккит буолуо, сылдьыбыт дьоннор наһаа олус диэн оттон бэйэбит кэрэхсиир дойдулаахпыт. Ол дойдубутун бу кэнники кэмнэргэ били туох Диэххэ тимир суол оҥоһуутунан игин диэн бу сири-дойдуну үрдээҕин буортулааһын, оттон көөрөтүү кэмэ кэлэ сылдьыбыта. Бу манна буоллаҕына бу турук хайабытын эмиэ хаарыйан ааспыттара диэхпин баҕарабын. Ол кэмҥэ оттон бу биһи нэһилиэкпит олохтоохторо бары бэккэ диэн турунан, энтузиаст Кыраайы үөрэтэр Самартай музейын директора Захаров Роберт Константинович диэн эмиэ биир киэн туттар, убаастыыр, ытык-мааны киһилээх этибит. Бу кини көҕүлээһининэн бу туруук хайабытын биһиги көмүскээн, харыстаан турардаахпыт. Онон оттон бу бэйэбит кынаппытыгар ылан бу 200 орто оскуолата билигин көрөр-харайар, ыраастыыр, бу тонһылын аайы сылдьар ыалдьыты ыалдьыттыыр, кэлбит дьону ыалдьыттыыр диэхпин баҕарабын. Бу Бүүтэҥэ үрэх Бүүтэҥэ үрэх диэн эмиэ ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо холбонор биир эмиэ мааны үрэхтээхпит. Бу Бүүтэҥэ үрэҕэ Турук хайа аннынан ааһар, эмиэ биһиги дойдубут. Бу кинигэни, оттон бу кинигэни ол төрөөбүт дойдубутун харыстыыр туһуттан хайда эрэ туох диэн санааттан оттон Турук хайаҕа бу Дьөппөн эрэ иһирэ буотах, Дьөппөн эрэ биһиги эрэ оттон туох диэххэ сөбүй, биһиги эрэ бэйэбит эрэ бу мантан бу турук хайаттан били үөрэр турук хайаннан эрэ биһиги киэн туттар дойдубут буолуо уохтаах Саха сирин бүттүүн дьоно бүттүүн кэлбит омук сириттэн да буоллун тас дойдулартан араас сиртэн кэлбит дьон сөҕө көрдүн махтайа көрдүн киэн тутта көрдүн диэн бу хоһоонньуттартан хоһооннорун холбоон маннык кинигэ таһаарбытым. Онно наһаа үчүгэй хоһоонноруттан үксүлэрэ турук хайаҕа сылдьыбыт дьон уруйбуттара, уоннаттан сылдьыбатах да дьон эмиэ уруйбуттара үһү. Ол ону буоллаҕына бу наһаа үчүгэй хаартыскалары көрөҕүт бу альбом кинигэҕэ. Бу манна бу киирбит хаартыскалары олохтоох хаартыска түһэрээччилэр, ол иһигэр ити учууталым Галина Захаровна эмиэ хаартыскалара бааллар манна. Бу хаартыскалары мин бу бэйэм били хоһоонньуттарым туоҕар бөлөҕөр ыыталааммын, бу дойдубун сирбин-уоппун хайдах баарынан көрдөрбүппэр, оттон иэйэр куттаах дьоннор иэйиилэрэ киирэн Үрдээҕин үчүгэйдик айан, хоһуйан, махтанан, бу дойдуга сиргэ махтанан, үтүө хоһооннор куруллан бу кинигэҕэ киирбиттэрэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Бу кинигэ билигин биһи нэһилиэкпит оттон эмиэ биир сирэйэ курдук ким кэлбит барбыт ыалдьыкка бу турук хайаатыттан бэлэх уунар кэһиибит буолар. оҥорорго Галина Ивановна элбэх сборник ыыппыта. Онтон аахпат буолбатах буолар. Конечно, бартан аахпатын гынан баран бу книгаҕа хомуйан бу хоһооннору ааҕаммын бу автор хараахтарын биллим көрдүм. Бу хоһооннон ылыктаатахпына Галина Ивановна наһаа сэмэй, наһаа үөрүүнү уонна дьоҥҥо наһаа махтанар, бу биир хоһоон онно туоһу буолар. Бу хоһоону истиҥ пожалуйста. Хоһооннору иһиллэрин. Поэт Христофор Горохов Элгэстэйгэ. Хоһооннорун, оҕолорун, чугас истиҥ доҕотторун, сэргэх сэмэй сэгэрдэрин, эйэргэһэр эҥээрдэрин, хоһооннорун сыраларын, сыспай сиэллээх сындыстарын, чоҕул уоттаах сулустарын, аартыктарга аргыстарын, хоһооннорун санааларын, утуппатах ууларын, күнүскүтүн түбүктэрин, үтүөкэннээх түмүктэрин, хоһооннорун кыайыыларын, харах былаах үөрүүлэрин, силигилии симэхтэрин, тула симиир киэргэллэрин, хоһооннорун иэйиилэрин, ыраас ыра санааларын, сырдык кэрэ бэлэхтэрин уостан түспэт ырыаларын, хоһооннору кэрэһитин, кэлэр кэмҥэ кэскилин, үүнэр күҥҥэ үтүө аатын дьоҥҥо дьоҥҥо ууммут барҕа баайын. Бу наһаа истиҥ тыллары Бубятин наставнигар Христофор Гороховка анаан. Чэ, хоһоону барыта олох батын аарах курдукпут билигин олох. Галина Ивановна Айтыына Урана төрөөбүт Хаҥалаһын улууһугар эбии үөрэхтээһин иккис Дьөппөн оскуолатын үөрэнээччилэрин Тумул нэһилиэгин Хаҥалас улууһун культуратын үлэһиттэрин гимнэрин тылларын уонна музыкаларын автора буолар. Биир дойдулаахтарын махталларын истиҥ тылларынан саныыллар. Көрүөҕүн иккис Дьөппөн оскуолатын үөрэнээччилэрин уонна бииргэ үлэлиир коллегаларын эҕэрдэтин. Убаастабыллаах коллегабыт Галина Ивановна Айдыны урат. Үөрүк бу баар олохтон диэн уһану хомуурунньуга бырайыак шүгүрүнэн кинигэ буолан сүрэхтэнэр күнүнэн Муора хоһооннорун, ылбаҕай ырыаларын Биһиги эйигин Галина Ивановна Айтыына Уранна кинигэлэрин аныгылыы үйэ сиэринэн цифровизациялананнар Саха Республикатын национальнай библиотекатын уонна Хаҥалас улууһун электроннай библиотекаларын фондатыттан хас биирдии ааҕааччы тэйиччиттэн олорон ааҕыан билсиэн сөп. Тыл бэриллэр Айтыына Уран аймахтарыгар. Аҕыс хас сыллааҕыта кыыспыт Галика Галикаҕа ыарахан диагноз туруораннар уустук уһун кэмнээх операцияны ааспыта. Ол онтон наркологтан өйүгэр кэлэригэр кини бэйэтэ кэпсээбитинэн ким эрэ Онно ити мин бэйэм толкуйбунан үрдүкү күүстэрбит иккис тыын биэрэн бараннар кыыспытыгар айыы-тутуу эйгэтигэр үлэлэс диэннэр ай диэн ыраах модьуйбуттар быһыылаах диэн саныыбын. Ити кэмтэн ылата кини бу культура бары эйгэтигэр күүскэ үлэлээн улахан ситиһиилэннэ. Ону барын бүгүн кэпсээтигит, мустубут дьоннор. Кыыспыт ситиһиилэриттэн биһи улаханнык үөрэбит уонна хайа да эйгэни ылан көрдөххө, кини кырбатаҕа, сатаабатаҕа диэн суох. Уруһуйдуур Эдьээн эттэххэ, кини бэйэтэ персональнай сокуон сөп уруһуйдарынан ити кылынан уус-уран оҥоһуктар оҥоруу чааһынан буолла саамай улахана диэн биһи бастакы президент Михаил Ефимович Николаев мэтириэтин оҥорбутун республика дьоно бары сүһүөх-махтайа көрбүттэрэ. Педагог быһыытынан ситиһиилэрэ олус элбэхтэр. Бу соторутааҕыта кини Саха Республикатын үрдүк ситиһиилээх учууталларын истэригэр киирэн улахан бириэмийэнэн наҕараадаламмыта. Итинник аахтахха кини оҥорбута, ситиһиилэммитэ олус элбэх. Кини ырыаны айааччы, кини поэт, кини тамада, кини общественница бөҕө. Чэ, ити бүгүн бары иһиттигит буолуо. Кыыспытыгар улахан ситиһиилэри баҕарабыт инники үлэтигэр. Өссө даҕаны элбэхтик айыа-тутуо диэн биһи эрэнэбит. Уонна Бу дьоро киһиттэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Оттон Пантелеймон Романович улахан махтал буоллун дьылҕа хаан дьаһайыытынан көрөр дьоҕуртан маппыт баарсайдарга кыһаллан Көннөрү оҕолор көрөллөрүн, ааҕалларын ааҕар оҥоро сатаан бу Галя Шатинынан үчүгэйкээн баҕайы хомуйууну оҥорон таһаарбытыгар барҕа махтал буоллун. Киниэхэ эмиэ инники үлэтигэр улахан ситиһиилэри баҕарыахтайын. Күндү оҕолорум Галяны бу бииргэ төрөөбүт убайым улахан Оҕолор кыыһа кинини мин төрөппөтөх эрэ буруйдаахпын диэбит курдук эһээ оҕолор дьахтар көрөн, харайан, сүгэн көтөҕөн маама диэн аат киһитэ миигин аны бачча кыра маама баар эбит дуо диэн аны кыыһыра тыллан дьоҕо маама диэмэ диэммин бу кып-кыра балтым улаатан саха сирэ барыта билэр киһитэ буолан үүммүтүттэн олох наһаа долгуйабын Бары өттүнэн дьоҕурдаах, туох да майгылаах бастыҥа, сайаҕас-эйэҕэс, саамай урут эдьиийбититтэн ыйытар буоллахпытына, билиир төһө да кыратын иһин, олох эбэһээт Галицтан ыйытар маам бииргэ оҥоробун диэбит. Маннык гыннахпына хайдах буолуой диэн. Оттон барыбытын оннук дьаһайан-халайан олорор. Уонна наһаа ынырыктык үлэлиир олох түүннэри-күнүстэри. Ону мөҕөбүн, бэйэҕин харыстан, доруобуйаҕын харыстан диэммин. Оо, барытыгар да кини бөрүө гынна. Оттон онно оҕобор бу аан дойдуга баар бары кэрэни-үтүөнү баҕарабыт, доруобуйаны главнайа, айар тутар үлэтигэр үрдүк ситиһиилэри уонна олох доруобай буоллун биһиэ барыбытыгар наадалаах киһини диэх кылла. Мин Галикаҕа саҥаспын. Галиканы кытта телевизорга почти улааппыт курдук. Эдэр сааспыттан бииргэ хотя алтыһан тутулун. Биһи Галиканан эмиэ о киин туттабыт, ону мин олох хайыыбын сөҕөбүн кини талааныгар. Ынык талааннаах. Вообще туох барытыгар талааннаах. Ол иһин ийэтэ эмиэ доруобуйаны баҕарабын. Онно так главное доруобуйа. Галина Ивановна Айтыына Уран хоһоон суруйар, ырыа айарын, толорорун туһунан талба талааннаах маастар буолар. Кини Хаҥалас улууһун уран тарбахтаах норуот маастара. Чэйиҥ эрэ Айтыына Уран оҥоһуктарын көрүөҕүҥ. Кинигэр көстөн турбута дии. Ат симэҕэ. Бу манна наһаа үчүгэйдик көстүбэт. Бу ити ат симэҕэ уота буоллаҕына туохха Германияҕа Лейпциг куоракка саха балаҕана диэн баарын истибиккит буолуо дии. Ол саха балаҕаныгар ол онно ыйанан турар туос хаппахчаанын оҥорбутум. Ити 2014 сыллаахха быһыылаах аан бастаан туоһунан хаамай улахан үлэм ити баар. Ити үлэм ол туохха баран турар, музейга баран турар аһаа. Манна үчүгэй баайдык көстүбэт, иннэ кэлин хаартыскаларга баҕар баара буолуо. Халлыы баран баран иһиэххэ. Оттон маннык сахалыы таҥас тигиитигэр урут ылсыһан тигэр буолан испитим. Кэлин буоллаҕына илиим үлэтин улаханнык туора аспатарбын даҕаны били кыралаан билигин үлэлиибин. Бу маастар-класстары ыытар түгэннэр көстөллөр. Кылтан сиэлтэн дэйбиир оҥоһугар элбэх маастар-класс ыыппытым. Уонна нэһилиэкпэр Холумтан диэн эбээлэр иистэнэр түмсүүлээхпит. Ол онно ат толор симэҕин тигэммит биир олоҥхо ыһыаҕар гран-при бирииһин ылан турардаахпыт. Салгыларын бу түмсүүбүтүгэр эбээлэр түмсүүлэрэ. Түөрт дууһуттан тахсан баран, түөрт дууһуттан тахсан баран эбээлэр түмсүүлэригэр киирбитим. Ону миигин буоллаҕына ветераннар, пенсионердар түмсүүлэригэр WhatsApp бөлөхтөрүгэр киллэрэн кээспиттэрэ. Биир уоммун да туола иликпинэ. Дарья Семеновна тоҕо миигин киллэрдигин ити пенсионердар түмсүүлэригэр диэн. Аны этэр буоллар Чэ буоллун, наадалаах киһигин диир, һырыт, һырыт, һырыт сотору тахсыаҥ диир. Аны уонна этэр, иэстээбин этэ, эн маамаҥ Лидия Яковлевна хаһан эрэ миигин эмиэ чуть биэһэммит туолааппын кытта ылбыта диир, сразу хассыныгар диир. Ол иһин итинник эйигин эрдэ ыллым диэн күлэр буолаады. Бу толору симэх, ат толору симэҕэ 19 этэ дуу предметтэн турар. Туох баар, туох баар били сиэлигэр иилиллэр киэргэлэ. Бу Дьөппөҥҥө баар. Манна салгыы баран иһиэххэ. Сылдьабыт, бу кыайан хотон сылдьабыт. Бу оҕо уһуйааныгар итинник тематическай муннуктары оҥорооччубут. Бу ырыа киллэрэн буолаахчы. Көтөн хаалбыт саныыбын дии. Ити көстө туруоҕа презентация онно көрөөрү. Ол оттон биир улахан үлэбинэн тэппиппит курдук былырыын Михаил Ефимович Николаев үбүлүөйдээх ылыгар сиэлтэн традиционнай сөрүө ньыматынан өрөн улахан панно оҥорбутум. Ол панно оттон хомойуох иһин Михаил Ефимовичка бэйэтигэр кыайан тиксэриллибэккэ хаалбыта. Онно биэриэхтэрэ. Махтал буоллун. Сөбүлээн Иван Романовичка. Айтыына ураан хоһоонноро гимн буолбуттар диэн иһиттим буолта. Ону бу биир хоһоону иһитинэриэхпин баҕарабын. Онно дьэ уже чугаһаатыбыт бүтүгэр фуршетка фуршет буолуоҕа аҕыйах нэдиэлэ. Онон дьэ ол бары ырыаһыттар мустубуттар диэбиттэр миэхэ. Онон бу дьоро киэһэни кыратык хонук киллэрэммит байаан оҕотун аҕаллым. Онон байааммын тардыам, ону иһитинэн ыллатан көрүөм. Ырыа өрүү ылланнын, ырыа өрүү ылланнын, ыраас сырдык кынаттаннын, ыраахха көтө дайдын, ыраай тыынын аҕаллын. Ырыа күөххэ тылыннын, ылбаҕай күндү күллүн, ыйдаҥа көччүйдүн, ыллыктарга чэччийдин. Ырыа кэрэ кэскиллэннин, өҥүн чычаах буолан көттүн, ыра санаа кыынын сахтын, ырыа өрүү ылланнын. Аны бу этили курдук элбэх хоһоону сиппиттээх. Аны биир хоһоону хайда эрэ туһаҕар иҥэн хаалбытах. Ону дьэ бу иһи хараххытын ааҕан, мин тарбахпынан ааҕан атаата эбитэ. Конечно, тарбаҕынан ааҕар устук, харахтаннааҕар. Онон дьэ били Галина Ивановна суруйардаах эрэ Баар ханнык кэлэҕэйдээх киһи эн өйдөө, кыраттан хомойор буолума, санааҕын түһэрэ охсума, туохтан да толлору билимэ, хаһан да соргулуу санныма. Харгыстаах айантан саллыма, хаайтаран хараастан турума, Олоххор очуртан охтума, сүһүөххэр буоларгын умнума. Кыһалҕа хаарыйар күнүгэр эн кыаххын үһүктэ түһүмэ. Быстахха албыҥҥа кииримэ, дууһаҕар баар чиэскин кэһимэ. Хайа да түгэҥҥэ эн өйдөө. Үтүө суол көнөтүн эн көрдөө, олохтон кэрэтин сүүмэрдээн, сөптөөҕүн тутуһан эн үттэ. Бу хоһоон алгыс курдук тыла иһиллэр. Гынан баран бу хоһоону именно бу оҕолорго, бу оҕолорго оҕолор сборниктар баар хоһоон. Гынан баран бу хоһоон Эдэр да ыччакка, бу улахан да дьоҥҥо, сааһырбыт да дьоҥҥо бассар дии саныыбын. Бу миэхэ бу программа курдук буолар холобура. Холобура санааҕын түһэрэ охсума. Харгыстан хараастан турума, хаайтаран хараастан турума. Бэйэни үчүгэй баай тыллар Онон мин бу тыл үөрэхтээх буолтахпын. Табаарыстар мин математика учуутала. Гынан баран иийин киирэн билим бу хоһоону нууччалыы тылбастаан холонон көрүө. Ты пойми, по пустякам не огорчайся, не унывай, не расслабляйся и ничего не опасайся, иди по жизни, улыбайся. Легкие пути не выбирай. Легкие пути не выбирай, все преграды преодолевай, будущих невзгод не замечай, твердой походкою шагай. Дни лишь только беды нагрянут, волей и духом своим крепись. Крепись, сейчас вспомню. Не верь соблазнам и обманам, чести своей твердо держись. Всегда ты о сказанном помни. Смело следуй прямому пути. От жизни. А все лучшее от жизни вбирая, только сможешь к вершинам дойти. Махтал. Тылы биэрэбит Саха Республикатын суруйааччыларын Союһун чилиэнигэр, Саха Республикатын ырыа айааччыларын Союһун чилиэнигэр, Арктикатааҕы норуот искусствотын худуоһунньуктарын Союһун чилиэнигэр, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, Саха Республикатын маастар-педагогар, Хаҥалас улууһун уран тарбахтаах норуот маастарыгар, Күөрдэм нэһилиэгинэн бочуоттаах олохтооҕор бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин буруйдааҕар Галина Ивановна Айтыына Ураҥҥа. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн бу бүгүн мустан кэлэн бу ыҥырыыбытын ылынан күндү ыалдьыт, ытыктабыллаах ыалдьыт буолан кэлэн олорор дьонум-сэргэм. Оттон мин маннык эттэхпинэ, биһиги дьиэ кэргэн төрдүбүт үксүн устар, устар диэн биллэллэр. Сөп улахан тылга-өскө маннык тахсыбыт киһи, биллибит киһи диэн буол. Ол эрэн буоллаҕына, то биһиги эһэбит эһэбит Бөтүрүскэ ордьаҕыттан сүрдээҕин били тойуктуур, сылдьан эрэ ыллыыр, туойар тыла олус дэгиттэр эбит кини хөп ону эһэбин истибитим өйдөөбүтүм буолуо эбэм эһэм тылыттан буолуо мин эбэбэр эһэбэр иитиллибитим үксүн онтон ийэм өттүнэн буоллаҕына ийэм туохтан Хачыкаат нэһилиэгин Буотама сириттэн төрүттээх, ол оттон ийэм өттүнэн эмиэ улахан тылга-өскө маннык биллибит-көстүбүт эмиэ диэн баарын ити билэн оттон туохтаан көрдөхпүнэ улахан суох курдук эрээри мин ийэм Лидия Яковлевна туох да үөрэҕэ суох эрээри кини оттон бу тылга-өскө үөрэҕэ суох эрээри кини үрдээҕин бэйэтэ айар айар дьоҕурдаах этэ уонна оттон Кини ити 1978 аҕыс дьаһаллартан иккис Дьөппөҥҥө театр кругом диэнтэн аҕалаан, драм кружок диэнтэн аҕалаан, кэлин буоллаҕына театр буолбута, онтон кэнники бу театры народный театр диэн ааттаппыта. Билигин иккис Дьөппөҥ нэһилиэгэр Ситим култуура киинин иһинэн Лидия Яковлевна Гермогенова аатынан норуот театра үлэлиир. Наһаа үчүгэйдик билиҥҥээҥҥэ диэри кини муспут, түмпүт артыыстарын да сааһырдаллар даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон ото тылга-өскө дьоҕурдаах ийэм быһыылаах эбит дии саныыбын. Оттон мин бэйэм бу маннык таах ырыттахпына наһаа дьигинэн элбэх баай тыллаах-өстөөх буотах курдукпун атан мух-мах диэн аҥарыныахпын дөһө сорох ортугу түгэннэргэ диэбит курдук оттон тоҕо эрэ хоһоон киирдэҕинэ киирэр ити Айтыына Уран диэн ааты эппикки эппиппит курдук оттон ити эдьиийим этэн аһарда мин ити ыалдьыбыт түгэммэр итинник аат кэлбитэ миигин Айтыына диэн ыҥырбыта айылҕа быыһыттан итинник аатынан ыҥырбыттарыгар мин бастаан оттон айылҕаттан тыынна ыл диэтилэр быһалаах диэн ыалдьаһытар киһи оннук санаабытым. Онтон буоллаҕына уран диэн буоллаҕына туох диэн ити Галина Васильевна эттэ дии Иванова Галина Никитична диэн кини Айтыына диэн эмиэ бэйэтэ суруйар идэлээх, ырыа айар эмиэ үрдээх, дьоҕурдаах үтүөкэн киһи баар, бэрт убаастыыр киһим. Ол Галина Никитичнаны кытта биһиги көрсүбүппүт. Кини аан бастаан илдьит ыыппыт этэ. Эмиэ били мин ватсапка, оттон бастаан бастакы хоһооннорбун ватсапка ыыталаабытым. Айтыына диэн уруйабын уонна сибэкки уура-уурабын ыытабын. Хаһан да бэйэм ааппын уруйбатаҕым. Онтон буоллаҕына киниэхэ ол хоһоон тиийбитэ буолуо эбэтэр ким эрэ киниэхэ ол хоһоону тиэрдибитэ буолуо. Онтон арай биир билэр бииргэ билэр киһибит эмиэ туох диэн илдьит эйиэхэ этэбин диир. Галина Никитична эйиэхэ илдьит ыытта, эн буоллаҕына Галина Иванова эмиэ Айтыына диэн аат ылбыккын, ону мин ааппын ылбыт, ону ол аатын уларыттын диэтэ арай Ону мин буолаҕына хантан да уонна туох да диэн аат ылыахпын бэйэм хайдах да санаам буолбат. Онтон хантан ылыахпыный? Миигин буоллаҕына ол ыҥырбыттарынан ол ааттаммытым дии санаабытым. Онтон Ол били ыалдьар киһиттэн ханна баҕар бара, били баран эмтэнэ сатыыбын, быраастарга эмтэнэбин, сахалыы эмчиттэргэ эмтэнэбин. Ол сылдьаммын биир сахалыы эмчиккэ аһаттахпына, миэхэ эппитэ, илииҥ үлэтин олох илиигиттэн араарыма диэбитэ. Ити, ити илииҥ үлэтэ эйиэхэ оттон элбэх туоҕу аҕалар, көмөнү бу доруобуйаҕар үчүгэй туоҕу аҕалар диэтэҕэ дии. Тыын биэрэр диэн. Ол иһин буоллаҕына, урут уруккаттан оскуолаҕа оҕолорго ити оҕолору уһуйар уһуйааным Уран диэн ааттаах этэ. Ол иһин илиим үлэтин кытта били ыһыктымаарыбын Айтыына диэн айар, буруйар үлэм буоллун, Уран диэн ону кытта ыһыктын бу илиибинэн оттон тут айар тутар үлэм дии санаабытым уонна Айтыына Уран диэн оттон холобура Галя буоллаҕына Галя Ивановна Никитична диэн арахсарын курдук итинник аат буоллун дии санаабытым уонна инньэ дии санаан бараммын бу Галина Васильевна билигин махтанабын наһаа киниэхэ биһигини көрүһүннэрбитэ бу Дьокуускай куоракка хаһан кэлэҕин диэн кини эмиэ мин Галина Никитична кэллэҕинэ этиэм этэ чоҕуна иһиккиэн көрсүһүө этигит диэн үһү. Ону биирдэ наһаа үчүгэйдик биир кафеҕа көрсүбүппүт. Ол көрсөн чэйдээбиппит, кэпсэппиппит. Галина Васильевнаҕа эмиэ дьылпыт кабинетыгар. Онно киирэн кэлээппин кытта кини миигин көрбүтэ, Галина Никитична уонна көрөн баран, олох маннык киирээппин кытта үрдүбүттэн анныгар диэри үчүгэйдик сыныйан көрбүтэ уонна эппитэ, «Ээ, маннык эбиккин дии, мин олох атыннык анаабытым» диэтэ уонна наһаа үчүгэйдик олох көрөөт да ылынным диэбит диэтэ миигин. Онно үчүгэйдик кэпсэппиппит, билигин да бу Галина Никитичналыын наһаа ватсабынан игин билсиһэн, онто бырааһынньыктарга игин эҕэрдэлэһэбит, хайдах туруктаахпытын билсэбит, көрсөбүт. Онон оттон оннук айар үлэ били кими да атарахсыппатын диэххэ, уоннаттан ол бүгүн кэлбит дьоммор, сэргэбэр наһаа ис сүрэхпиттэн махтанабын. Эһиэхэ эмиэ дьиэ кэргэҥҥитигэр, тус олоххутугар туох баар үчүгэй, сырдык кэрэ эрэ олохсуйдун, истиҥ сыһыан эрэ эҥэрдэстин диибин. Уоннаттан айар үлэҕит ахсаана суох Ахсаана суох, оттон эһиэнэ эмиэ ситиһии күүттүн, элбэх түбүктээх үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буоллун диэн баҕарабын. Уонна бар дьоммор диэн ити Намыына матыыбынан ырыа буолбут Александр Сахаев уонна Александр Бурнашовтар репертуардарыттан бу ырыаны мин хоһоон гынан эһиэхэ тириэрдиэхпин баҕарабын. Бар дьоммор, бар дьоммор тапталбын этэбин, бараммат махталбын тиэрдэбин, үрүҥ күн сырдыгын уунабын, сүрэҕим сылааһын уурабын, күндүтүк бар дьоммун саныыбын, ыралаах ырыабын аныыбын, ымыылаах тылынан алгыыбын, ыллыктаах суоллары тэлгиибин, амарах санааҕыт сойботун, хаар хаһыҥ мууһуттан тоҥмотун, сылааһы сыламныы сыдьаайдын, үтүөннэн угуттуу сылаайдын, тап ой Аһа, чэ ити курдук ээ. Бар дьоммор тапталбын, махталбын этэбин. Бу кылабыытыгар. Уонна бүгүн киэһэ өссө аһа, саамай улахан орто махталым Пантелеймон Романовичка Пантелеймон Романовичка биһиги билсибиппит наһаа уһун да буолбатар наһаа үчүгэй аха аха тута хайдах эрэ тыл тылбытыгар киирсиһэн ыллаан ыллаан кыайан киирэн барбыппыт арай мин наһаа соһуйдум эт туохха кэллим үлэтигэр кэллим СВФУ-га Ону буоллаҕына миэхэ киирэ сылдьаар диэтэ, бойом хоһоонноргун онтон көрдүм игин диэн эрдэ телефонунан сэһэргэспиппит, ону биһи связнойбут ким биһигини сибээстээбит киһи Марианна буолар, Барахсаана ити дьүөгэм наһаа үчүгэй Марианнаны наһаа сөбүлүүбүн, ырыалары наһаа үчүгэй. Аха, ону арай кэлбитим буоллаҕына киирдэ куттана-куттана киирдим. Онтон киирэн бараммын аха туох учуонайга кэллим диир да буоллаҕым дии уонна хайдах били хайдах кэпсэтэр баҕайыбыный игин диэх курдук чэ ол хоһоон туһунан кэпсэтэн барда таххан баран куохтаахпын аны туран тугунан туоруохтаахпын эмиэ Ирбиһинэ мотор э ол Ирбис потом моторка бүтэһик моторкалар аны киэһэ баҕайы хойут буоллабыт да ону дьэ сыл бөҕөннө оннук киирбитим эрээри Пантелеймон Романович олох холкутатан бистэ уонна арай туран арай байаан тутан байаан байаана турар көрөҕүн да туох турарый диир ыйар сөп миэхэ ити көрөрүй диир Көрөбүн ээ ону аа байаан диэтим ону билигин ыллаан баран бараҕын диэтэ экзамен курдук таһыгар олорон эрэрэ киһим наһаа үчүгэй билэр сахалыы ырыалары тардан кэбистэ ону киһи эрэ ыллыар курдуктаах ыллаан дьэргэтэн бардыбыт биирдэ биир ырыа бөҕө буолан киирэн Түүнү мааллаабатыбыт хантан сүүрэн таххан моторкабар бардаҕым. Онтон иккис кэлиибэр буолла уже дьэ ырыалдыыр буолуохтаахпыт диэн уже билэн кэллэҕим дии. Ол гынан баран эмиэ куруук бириэмэ кырымчык ол иһин түргэн баайдык ыллыыбыт. Онон бу киэһэбит хайаатар даҕаны ырыалаах, тойуктаах буоллун диэн баҕарбыппыт. Ол курдук билигин бука бары кыттыһыаҕы уонна Аһа, бука баһаалыста харыстаа түһүөҕүҥ диэн кэлбит дьоннор хайаатар да харыстаа түһэн, өйдөбүнньүк хаалларынан барыаҕыҥ диэн көрдөһүөххэ, түмсүөххэ уонна Кинигэни ааҕын, таптаан, кинигэлиин олох устун бииргэ хаамын диэн баҕа санааны этэн туран, бүгүҥҥү Галина Ивановна Иванова Айтыына Уран кинигэтин сүрэхтэниитин түмүктүүбүт. Баҕарабыт уостан түспэт ылбаҕай ырыаларын ыллана, саҥаттан саҥа ырыа айылла, ыраахха көтө-дайа турарыгар, сытыы бөрүөн сыппаабатын, хомоҕой хоһооннорун сурулла турдуннар. Күндү доҕоттор, тэрээһин кыттыылаахтара, билигин өйдөбүнньүк түстүбүтчү, быыстапканы көрөбүт, сэҥээрэбит уонна ырыалыахпыт, сахалыы сиэринэн итии үүттээх чэй, арыылаах алаадьынан күндүлүөхпүт. Барыгытыгар махтал! Самый диэн туттар кылаһынньыкпыт Галина Ивановна Бу үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Үөлээннээхтэрин аатыттан уонна баҕарабыт чэ айар-тутар үлэҕэр ситиһиини, сүрдүктэн үрдүгү наһаа үөрэбит, наһаа таптыыбыт, наһаа киэн туттабыт олох сүрэхпититтэн уонна бу кыракый Табаарыстар кыбыстынан алаадьылаах чэйи таптатан онно ырыабытын умнума, бу ватсабынан ырыанньык барбыт буолуохтаах, телефоҥҥутугар бу ырыа тыла баар буолуохтаах. Конечно, ырыаны барытын наизусть билэр кыахпыт суох, ол иһин ити ырыаны оҕотон оҥорбуппут. Онон миэхэ буоллаҕына кыргыттартан көрдөөн Марьянаҕа баар, кини ватсабынан миэхэ ыыппыт. Чэ, бастакы үйэттэн бу Саха сирин киининэн ньургуһуннар ардаа кэлбиттэр. Дьэ, тыктабылга ыалдьыттар бу диэки бэттэх кэлэбит даҕаны төгүстүҥкэ төгүрүччү олорон чэйдиэ иһэ-иһэ чэй баайдык ыллардар. көрдөрбүссүн дии. 200 куплеттарын языла билбэппин. Ата бу Пантелеймон Романович Кылов маннык махта маннык курдук кини бэриниилээх кини Бэйэти бэчээттии бэчээттии ырыанньык оҥорбут. Саамай биллэр Хаартыскаларын уламмын. Ханна да суох олох бу чахчы олох бу дьоҥҥо норуокка наадалаах ырыанньык тахсыбыт. Тардан барабыт, дьиэни бииргэ хайыахпын. Бүгүн эрэ гитара этэргэ гитараны көрдүм. Бүгүҥҥү бу көрсүһүүбүт бу гитара баар буолан, гитара сүгүрүйүүбүтүн биллэрэр. Гитара диэн бу курку Кэлбит дьолугар, дьолугар бу айтматын махтанабыт, сүгүннэбит. Айсура, что я хотел.